Kedam tang jakong ni paithom kebani All Party Hills Leaders Conference asong ahin penson kepa puthak mangponsi ni thoma apharman choche junje pen kachesong asai kedeng. Bangso kachesong ahud jasemet Indian Constitution along kitokdak Article 244A ating pen autonomous state pachun bek nangji. Para tu sapara ateng 6 Schedule arlo election aron selam nangji 125 amendment abang larpon pe pulote pachunangni panchayat aron pen KEC election padonangni MOS 2021 along close 2.3 lapen 2.9 paprai nangji pupen danglok kadokabe son kepa puthak mangponsi bangso choche junje kachesong asai deng ponlo sondolang VGR alam lo lapen ke autonomous state ke la long weg nangji la ke nitum pulo la pen 125 alam ta nitum pulo la pen dak alam benar long nitum kado we ta tok et lo la kado we ke nitum ka demand lo APHLC pen la pen APHLC pen pindige an ke choche pen si nilitum dak claim lo la pen ke nilitum motrok arni aku meeting do thuyilang nilitum seminar do thuyilang 6 Schedule lapen autonomous state aphuthak lapen ke ako Agos pai inquiry ni nilitum dag rally dot bangso hut APHLC mai phuje ai ka tharpen kaning jepon ke Indian Constitution along kitokdak Article 244A kedam tang ningkan phokep so sepensi nang bipilo bonta non ponta bangso autonomous state karbiang long lapen di mahasawa phan nang pachun bibede la sop phan lapen 125 amendment abangki aro larponsi pachunangji pojoksi pini niletum che songpon roksi thanpon niletum bangso puthak puthot ke bangji pai ni phai inkoi arni di purong sopialong armung chejeng mate rally setami niletum APHLC pen padopon thuji pura kathara sangho pening jepon India government consolidated fund pen ilitum ban poisa nang luvertiti la pon non da poisa nang lubom lang non anta 275 pensi la pen hala dake autonomous state silam nang jipu alam ta do la sinon lai chan ingleng atum ke la ke autonomous state nang ni pulo la si 280 nang jipu war puwer le 280 ta nang ji he nang ni pu ni tum pu pe 280 long hala finance commission pu alam do hala finance commission pu along jong si Finance Commission atum recommendation pinangji pulatangte ilitum bhanda recommendation along pinangji pulatangte lake paragraph sub clause 3 clause 3 lapen sub clause A along union state lapen haladake tok dunangji abangke autonomous state or autonomous council bahala dak tok dunangi lad ke la 280 la 280 along la pilut dun lote la ke chok lo anke hala finance commission atum poisa ilitum bhan news report Harsing Ronghang KTV News